Manga tadi? Nah, kama Bang tadi ko? Kama-kama aja kecil, lah. Sudah, kak, ini mah. Tu cari karajo. Karajo apo nan ka dicari lai? Cari bilo siko, Bang? Dari patang tibo siko lai, lah ambo gugua pintu mak tu, ndak ado namo bukak deh. Sangko den kok maliang nan tadi. Ndak mangarati ang tu. Nampak lah Jumat nan tadi. Iyo, Bang, nak. Kok ndak bae samurai nan tadi ang? 70%. Cocok kan tu? Bang Ucok kan tinggal nunggu di rumah, kasih modal. Yang kerja, aku, Bang Ucok. Modal aku, aku cuma kau kasih 70. 30. Wah, cocok tu. Ha, cocok kan? Ha. Ndak, batua cek den. Bana-bana pandi ah. Lai nak balanja rumah, yo? Ndak. Lai, lai, lai. Lai abih-abih mah macin tadi tu. Lai. Ndak baranti, ndak baranti di sinan deh. Ah, yo. Hebat, Cak. Woi. Ado lo, Kak. Apo tu? Iko yang namo cek urang tu, pucuak dicinto, ulah pucuak nan tibo. Ah, kan lai ndak jando nan tibo, eh? Apo ngana, baa? Beko, ado tamui ang jo Bang Ucok. Pokoknyo ang kecek ang bisa ampia motor dih. Jadi? Inyo lah namo magi modal beko, ah. Ah, jadi nak kayak tu. Beko ang kecek ka Bang Ucok. Kalau nyo tanyo di Bang Ucok beko, ang paralu, apo paralunyo doyok? Ang kecek laptop yo. Ah, jadi. Awak paralu laptop Bang Ucok yo. Jadi, jadi. Yo salah sajo yo, yo. Jadi. Aku payah cari karajo ko mah. Ah, aman tu. Lah, siap-siap ang lai, apo lai? Ah. Ah. Tunggu. Ah, rapi stek. Ah. Rapi stek. Ah, iyo tu. Tunggu. Ah, talingo lagi. Oh, iyo. Ampek mah. Apo lah tu? Ah, stek.